Manipur da changsilaktuna leiriba illegal immigrants singbo ningthina khandoktuna Englishing amaga chamapan ga yankhai mathoina base year oiraga NRC tawduna delimitation pangthoktrabade lamdamasigi oina yamna chauna mangjaba oigani haina JDU Manipur State Unit ke Vice President Ahanthem Sanjoyna thamlakle Supreme Court na Manipur Nagaland amadi Arunachal Pradesh ta tangai fadana delimitation tawgadabani haina pikhiba wayel ga mari lainana wafam asi fongdokibane JDU State Vice President asina thadorakpa video release amada Sanjoyna makha taraduna Google report amagi matungina Myanmar gi Chin state tage kumja Englishing ani dage Englishing ani ga kulhumdoi fawbugi manungda miyoi lak kun manga hena Chentokhiba miyoi sing asi Bangladesh rom da changbada apanba oibana Manipur yauna North State singda changsinduna leiramlagani haina panari adubu state asigi oinade official record leitri haina nungnangba fongdorakle state lengakna so abnormal oiba mawongda khul lising ama nauna Kunda silakpa leire haina fongdokhiba leikre haiba wafam Sanjoyna thamladuna lamdam asigi yelhau furup asi atopa furup singa yengnabada missing yamjade fertility rate su national level ga yengnabada yamna nemi fibam asida missing da yenglaga delimitation tawgani hairiba asisu achumba khongthang oiroi tawfam thokte international customary law na indigenous furup sing kannanaba karamba law leire haiba asi thijinduna lakadoriba winter session da matam chana amade chunaba law semhoba bill pass tawhobaga loinana mathau taba thabak sing paikhat hoba mathau tai hairakli International ki customary law da indigenous people singna phangpham thokpa dugum hak sing adu da akhang ai singna expert singna tijin bire har kanda adu dei du da yumphum oraga indigenous and the native people singi right da mapa mapuna thambiramba ko gi hak da adugum lam du da khaidu okanda delimitation si tauba natragadi ko indigenous ki ko gi phangpham thokpa hak ko gi responsibility ko gi not ko gi identity amasung aikogi rai punamak singase aikoi manghidana tungda hawraka doriba tungi mirolna puba thangbangamdaba awaba kaya ama mayokna hogani